background is black. Do you love BTS? Yes, I love them. If any army is watching my live you guys, like, you have like Army Day, right? So happy Army Day. Though I'm not an army, I support BTS a lot. So like, happy Army Day to you guys. One post for me. Post. Love from Nepal. Thank you. Lots of love. कति क्यूट र धन्यवाद. एकचोटि प्रिया भन्ने छ. हाई प्रिया. प्रिया ओ प्रिया. ओ प्रिया. मैंने कोई जादू नहीं किया. तेरी मैंने पीछे आया प्रिया. Chapa नआउने अरे. Oh my god, I would love to come Chapa, but I don't know. अब यो अहिले लकडाउन, कोभिड, everything, so म खासै ट्राभल गर्न पाउँदिनँ होला जस्तो लाग्यो. ट्राभल गरे पनि I will just be going like मेरो favorite restaurants in Kathmandu. That's it. त्योभन्दा बाहिर चाहिँ I don't think I'll be going like कतै पनि for अलिकति टाइम अझै. एकचोटि अग्रिमा भनिछ न. हाई अग्रिमा or अग्रिमा. Sajida loves you. I love you more. Hey, Sajida loves you. Hi, love. Happy birthday. May God bless you. Lots of love. And may God bless you. May you have a wonderful year ahead. Thulo manche hunu, राम्रो manche hunu. Also, guys, I would like to take a moment and thank you guys for 900k. So like, as we hit 900k on TikTok, this is still like a dream to me, but you guys made it possible. So I would just like to take 2 minutes and then let you know that I'm very grateful to you guys. I'm very grateful to you guys. Thank you so much. Thank you so much for everything. I love you guys so much. Lots of love. Thank you so much for 900k. I usually don't celebrate numbers, if you guys have noticed. I never like thank anyone for like numbers. Oh, but then this time I guess like I have to thank. You guys are great. 5 days left. Yay! Sadiq Chaku birthday online. Hi Samira, how you love? 1 million soon. 1 million soon. Maybe or maybe not. Full bahar se nikla. How is it? Hi Vivash, how are you doing? My day was wonderful, Aza. It was like very nice. After a long time, long time, like I went outside. So basically, it's been more than a month. Yeah. After a room, but more than a month. Imagine my बाहिरको काम पनि देखेको छैन. अस्ति एकचोटि गएको थिएँ बाल्कनीसँग and that's it. So म खासै बाहिर गएको छैन. अनि त्यसपछि I went out for lunch mamasanga with my mom. So like mom and Dee, so it was like a very nice day. I actually magi bhakhare ago, so it was nice. Call my name Simran Khadka. Hi love. Yesterday hijo pani aएको थियो है Simran. You Nepali and Indian? I am Nepali. म नेपाली हो. Dance group. Hi love. Happy birthday. May God bless you. You came to my dreams and I met you. Oh, Nikisha. I would love to meet you, sweetie. BTS ka fan ho. I love BTS, but I would not call myself an army. But I love BTS. They are like really nice. I admire them a lot. Tapeko ghar ka ho? Kathmandu, Nepal. Priya X Simple. Hey love, how are you? Okay, bye. The sayonara. Oh, Sumina side. Sayonara. Oh yes, Sumina Sai. I'm a big fan. Urmila. Is it Urmila? Urmila Joshi. Thank you. Lots of love. As मेरो hair is acting crazy. Cause त्यही भएर मलाई मेरो यो असली कपालमा लाइफै आउन मन लाग्दैन. See like भूत जस्तो. Babe. 1 million is near now. Oh, maybe love, maybe. तपाईं कति राम्री हो. Thank you. Guys, she's lying. Her house is in my heart. Yes. My heart house is in your heart only, Maya. हैन हो. कसम रोटी खाँदै थिएँ त्यो भिडियो देखेर खाना नै अड्क्यो. न सो
ममता ममता नपत्याए ममता दिदी सोधिस् अरे माया मैले पत्याइसकेँ तिम्रो कुरा How do you guys like आजको भिडियो? Do you guys like आजको भिडियो? Beautiful simple ji, thank you. Mamta sweetie nanu धन्यवाद. So a lot of you guys were asking me to make videos outside, हैन? बाहिर गएर बनाउनुस्, बाहिर गएर बनाउनुस्, बाहिर गएर बनाउनुस् भनेर. Finally I made video outside आज. So म खासै बाहिर किन बनाउँदिन भन्दाखेरि I'm like I have like social anxiety. मलाई खासै म मान्छेहरुको अगाडि जाने बित्तिकै अलिकति like हुन्छ नि. I don't feel good के like I really don't feel good when I make videos outside. So as there was no one day where I made video. So in case like हुन्छ नि मैले कहिले भिडियो बनाइहाले भने पनि I make videos where there are no people, so like no people at all. So like a long time भइसक्यो थियो नि त कि everyone was asking do a video outside, it was always black screen भनेर. So I did it as a बाहिर. Did you guys like it? मन पर्यो कि मन परेन? Should I make more videos outside? Where do you live? Foreign or Nepal? I live in Nepal. काठमाडौँमा बस्छु म. I live in Kathmandu. ओहो हिजोको जस्तो खै त मेरो अमेरिका खै त मेरो काठमाडौँ होइन दाम हजुरको भिडियो जहिले खतरा हुन्छ अरे थ्याङ्क यू सिसिम प्रिया थ्याङ्क यू माया कपाल बानु ट्राई गरौँ बान्नुको लागि प्लिज स्पिक इन हिन्दी I know Hindi but I can't speak in Hindi fluently, so I'm sorry. I can understand Hindi though. I can understand when people are speaking Hindi and I can speak actually, but then I'm not that fluent, so I guess it would be better for me if I don't speak in Hindi. Dancer group, happy birthday my love, happy birthday, may God bless you. म कपाल बानी हेर्छु ल सीने से तुम मेरे आके लग जाओ ना. I wish you knew me, but to you I'm a complete stranger and it hurts. Arey, don't say like that now. I know, you see, they were there every time I know your name, I ask you how was the day भनेर. Like personally friendship ए हुनुपर्छ भन्ने छैन नि त. Personally they are like no friends. I don't really have friends. No one knows me actually, like as a friend they don't know me. As a person they don't know me, so it's nice, no? I'm talking to you here. Kamtima pani. So don't say like that. Oh. Do I look good SRE or August SRE? Please tell me. Actually Regina भन्नुस् न. Hi Regina, how are you love? I just feel like I look so tired. Hi Sony, how are you love? Hi Christina. Ooh, and I look in the mirror. Hi Tejasvi, how are you Maya? I hope Tejasvi is going good. भर्खर गाएको गीत फेरि कुन चाहिँ? मैले भर्खर कुन गीत गाएको थिएँ? के गीत गाएको थिएँ मैले? पियुष भनिदिनुहोस् न. हाई पियुष, now you look good. यसरी राम्रो देखेछ? यसरी कि अघि जसरी? Tell me. पछाड्नै हालौँ है यसलाई. Smooth like butter, like the criminal undercover. Simple is a very bad girl. I'm a bad girl. Can you be my bad boy? I can be your bad girl. Yeah, Simple is a bad girl. Simple is a weirdo. Simple is not nice. Simple is an alien. Simple lives in Mars. Divya, hi Divya. Dolly Bolly. Hi. Prakriti Kafle, hi. Slide left right onto my beat. Hello bestie. Hi love, how are you doing? Mind crushed, lots of love, thank you. Tum सीने में मेरी गीत कुन चाहिँ? सीने में तुम मेरे आके लग जाओ ना. डरते हो क्यों जरा पास तो आओ ना. तुम मेरी धड़कनों की सुनो. यो वाला नि I'll upload video यसमा भोलि. मैले बनाइसकेँ खासमा, एडिट गर्नु बाँकी छ. I'll upload it tomorrow. Spectacles मा लेन्स नै छैन अरे. हजुर
समीर खनाल यसमा लेन्स छैन दिस इज स्पेक्टिकल्स विदाउट लेन्स यो चस्माको फ्रेम मात्रै हो दिस इज नट चस्मा चस्मामा लेन्स छैन इट्स लाइक ओन्ली फ्रेम मात्रै सञ्जना लोप्चन थ्याङ्क यू माया थ्याङ्क यू हजुर नि खरेल म नि खरेल गिभ मी अ हाई फाई हजुरको साउन्ड कति क्युट छ रे थ्याङ्क यू आराध्या भनिसन हाई आराध्या हाउ आर यू माई गॉड आई रियली फील लाइक आई लुक सो टायर्ड सोनीको नाम मैले अघि पनि लिएको त माया मैले अघि नै नाम लिएको त प्रकृति हाई प्रकृति क्यान यू से माया गर्छ यो माया गर्छ बुझ्न चाहन्छु सम्झाइ मन सोध्न चाहन्छु बुझौ मलाई सम्झौ मलाई सम्हालो यो मनलाई कसरी यति मात्र गाउँ है हाई अमिशा हाउ आर यू आर्यन केसी हाई क्युट चश्मिश धन्यवाद मेनुका राजवंशी थ्याङ्क यू सो मच हिजो एउटा भाइको फोटोमा झुकेर लभ रियाक्ट गरेछु 5 जना बहिनीहरू इनबक्समा आएर थर्काए बिचरा आया दिदी अस्तिको पालि हजुर लाइभमा आउँदा कति मेसेज गरेको थिएँ कमल कतिवटा आइएम सो सरी मैले इग्नोर गरेको होइन नि आई नेभर इग्नोर एनी वान सुक्रिना हे सुक्रिना आफ्टर अ लङ टाइम लभ प्रशान्त ठाकुरी हाई प्लिज से माय नेम कसको नाम कति क्युट चश्मिस प्रियांशा थ्याङ्क यू माया थ्याङ्क यू दिदु मायाले मलाई नबोलाइसकेको धेरै दिन भयो प्रनिशा हाउ आर यू माया प्रनिशा माया श्रेष्ठ 777 हाई मैले हेपेको पनि छैन इग्नोर गरेको पनि छैन सो प्लिज डोन्ट से लाइक द्याट हे यू गिभ मी माई हर्ट ब्याक मेरो रिप्लाई कहिले आउँछ I won't give you hurt back. Why would I give you hurt back? And you have got a smile that could light up this whole town. You've got a smile that can light up this whole town. Na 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 na. She never ignored anyone, but hami dere bhayo ke guys dare. It's me Anil. Don't say like that now. त्यस्तो भन्नु हुँदैन क्या एउटा गीत गाउनुहोस् न कुन गीत And it went like this, oops, God. No, today time, everyone, Maya. Hi, Ashin. 99 promising, bye. Hold up. Today is my birthday, Simran. Is it your birthday today? Happy birthday, love. Look, may God bless you. Lots of love. And this wish may God fulfill all your wishes. And may you always be happy and healthy. Happy birthday. I love you. Love you so much. Hi Archana, thank you for loving my song. Yeah, long time remember गरेको मा thank you. Of course I remember. आज हजुरको white dress मा सेम मेरो सिम्पल जान जस्तै किन अरे thank you. Thank you love. Thank you so much. टाउको दुख्यो मलाई कपाल बाँधेर. यसो पनि I had like a pretty tiring day आज. So let's just do this. My hair has been pretty nice आजकल. Okay. मामु बाबा खोइ रे किन यतै होइसिन्छ हिजो अस्ति एकजनाको पिक्चरमा कन्टिन्युअस कमेन्ट गरिदिएको आइडी नै डिएक्टिभेट गर्नुभएछ स्याड लाइफ रे त्यो स्याड लाइफ हुने मान्छे चाहिँ मै होला यस आई डिएक्टिभेटेड मेरो फेसबुक अकाउन्ट जुन आज भर्खरै नोटिस गर्दै हुनुहुन्छ कसैले इट्स बिन 2 days सिन्स आई लाइक मेबी 2 days होला कि मैले अस्ति डिएक्टिभेट गरेको मेरो फेसबुक अकाउन्ट एन्ड देन पिपल आर नोटिसिङ आज आई डोन्ट नो वाइ मलाई लाइक आई वाज गेटिङ अ लट अफ के भन्छ मेसेजहरू आज चाहिँ दिदी फेसबुक अकाउन्टमा के भयो भन्दै आई एक्चुली डिएक्टिभेटेड अस्ति नै
because you guys were going crazy. मेरो सबै पहिला पहिलाको फोटोमा कमेन्ट गरेर अन्त I was just oh my god. मलाई मेरो पहिलाको like I don't really like to हुन्छ नि remember past and stuff, so म खासै कहिले पनि फेसबुक चलाउँथिनँ, so I never noticed that मेरो फोटोजहरू मैले प्राइभेट गरेर हिँड्छ भनेर रहेछ. अनि त्यसपछि I just realized like there are a lot of embarrassing photos रहेछ. So maybe पहिला सुरु I'll have to clean that junk होला, अनि त्यसपछि बल्ल I'll activate मेरो Facebook. Okay. Hi Inshu, how are you? कुन एनिमी हेर्दै हुनुहुन्छ? म अहिले हेर्दैछु One Piece. Bikut Lums, hi. Pashika, hi. It's me Divya. Hi Divya, how are you love? आज हजुरको टिकटक भिडियोजहरू मामुसँग बसेर हेरेको त. यो नानुको कति लामो आउला अरे. हो नि, लामो छ नि मेरो यो हातको आउला. इट्स लाइक लङ एन्ड नाइस. मलाई मेरो फेस भन्दा बढी मेरो हात मनपर्छ. लाइक इज दिस ओन्ली मी और सबैजनाको त्यस्तै हो. लाइक आई रियली लभ माई ह्यान्ड्स मोर देन माई फेस. आई डोन्ट नो, आई जस्ट एकदम हेर्दै कस्तो हुन्छ नि. आई फिल लाइक इट्स नाइस एन्ड गुड. मेरो फेस इज नट द्याट नाइस. प्रिया लभ सिम्पल लभ्स. प्रिया कुन ठाउँबाट हो? म चाहिँ काठमाडौँ नेपालबाट. म न्यू हो. हाई को हो न्यू? थ्याङ्क यू फर जोइनिङ माई लाइभ. गलकोटे 3 थ्याङ्क यू. कशिश बस्नेत, हाई कशिश. सिनेमे तुम. मैले अहिले भर्खरै मेकअप गरेर आएको होइन. श्रेष्ठ 777 खास त मैले अघि नै गरेको हो, दिउँसै गरेको. आई वेन्ट आउट फर लन्च आज. सो म अघि भर्खरै घर फर्केको. अनि त्यसपछि मसँग चाहिँ म अहिले मेकअप उतार्न थालेको भए चाहिँ धेरै राति हुन्थ्यो. I just thought like I'll go live action and then I'll rest भनेर. So यो दिउँसोको मेकअप, it's not अहिले गरेको. Beach or mountain? I don't know. I really don't know. According to mood? Yeah, maybe according to mood होला. Because I like both of them. मलाई beach पनि अति मनपर्छ. I like mountain. I like nature. So both. Ice cream or cake? That's hard. Cake, not ice cream. I'm not an ice cream person. Not खास म sweet person नै होइन. मलाई sweets त्यस्तो साह्रो मन पर्दैन. But then if I have to choose, then I would choose cake. Cake. भन माया, आफै मेरो हुन्छौ कि तन्त्र मन्त्र गरिदिउँ रे. ओके जे गर्दा नि हुन्छ. एकलाई बसेर मुस्कुराउनु हो माया, तर मेरो लागि सिमसिला हेरेर मुस्कुराउनु माया रे. Sony, I love you. What do you do professionally? I am a civil like in this Anugi. Mo खासै केही पनि गर्दिन. I don't do anything. What do we say that in Nepali? Jobless, बेरोजगार. I'm a part-time TikToker. Quarter-time singer. But I wouldn't actually call myself singer. So I'm doing nothing. Just enjoying my life, I guess. 2 p.m. and leg piece, what is your favorite? I would say current. If I Nepali नै choose गर्ने भए चाहिँ 2 p.m. भन्दा maybe it would be current होला. Leg piece भन्नाले म खासै मासु खाने मान्छे होइन, so I wouldn't choose that. But चुजै गर्नुपर्ने भए चाहिँ 2 p.m. हटाउमा त्यसमा राख ramen. I would choose ramen for sure. 2x, 3x, 4x spicy ramen. But Nepali राख्ने भए चाहिँ put current. You're smiling, I'm melting. Simple is alien. Yash. That is supposed to be sacred. Don't say it out loud. Chashma कहाँ गयो? चश्मा यतै छ लगाऊ. Manisha really loves you. Simple loves you more. I love you भन्छु कि गोली ठोक्दियो. I love you. निश्चल FF4 के मेसेज हेर्नु पर्यो हजुरको भनिदिनुहोस्. चस्मा नलगाउने हो. आज यतिकै बसौँ. See, I have done आज कस्तो राम्रो eye makeup. Permission to dance क्या मैले बिहान हेर्छु. It was nice. It was very nice. एकदम जल्दी mood वाला song. Alicia, I'm cute because you're sweet. आरामै हुनुहुन्छ. I am super good. Super good. Manju or TikTok? मतलब कस्तो खालको option हो यो? I would choose TikTok over like anything. I actually.
सीने में तुम मेरे आके लग जाओ ना मसँग नबोल्या हो रे काश बी सिम्पल हाई लभ हाउ आर यू सिम्सी सिम्पलियन्स टिकटक और इन्स्टाग्राम ओ माई गॉड द्याट्स सो हार्ड म टिकटक र इन्स्टाग्रामको बिच चुज गर्न सक्दिनँ बिकज लाइक बोथ आर भेरी डिफ्रेन्ट प्लेटफर्म्स होइन सो आई रियली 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 कान चुज बिट्विन टू एक्चुली फेरि आई मेकअप हेरौँ न अरे यस्तै देखाउनुपर्छ होला ice cream or chocolate? Not that much of a chocolate person, so ice cream. Ice cream or chocolate ma chahi. Ice cream or cake ma chahi. Cake. Ice cream or chocolate ma. Singing or dancing? Singing. पहिला भए चाहिँ dancing हुन्थ्यो होला. I don't like dancing अहिले, so singing. Singing for sure. Simple Khalil or TikTok? Simple Khalil in TikTok. Simple Khalil or TikTok भन्ने ठाउँमा चाहिँ Simple Khalil in TikTok. परिधि I love you more. दाजु रे दाजु भनेको कि दिदी भनेको माया कुन चकलेट मलाई कुन चकलेट मनपर्छ I like Ferrero Rocher त्यहाँबाट अर्को KitKat. My best TikToker Simple. Thank you. Ivan Limbu 32 Alicia. Thank you. Mom or dad? Oh my god. This the question matlab the answer hi bhaina. Your breakup brush is where? Huh? What? Breakup brush matlab? What do you mean? Hey. Ayush Maoli. Hi. I'm not ignoring you. Please don't say like that. YouTube reaction हेर्नु भएको छ आफ्नो म दुईटा हेर्छु अहिलेसँग दुईटा हेरेको छु म त्यति साह्रो YouTube हेर्दिनँ नि त सो आई लाइक वाच लाइक 2 रियाक्सन्स पहिला हेरेको आजकल त हेरेको छैन नयाँवालाहरू त त्यो लाइक लट्स अफ रियाक्सन्स रहेछ आजकल सो मैले नयाँवाला चाहिँ हेरेको छैन आई वाच्ड ओल्ड दुईटा ओ Cyper 329. Oh my god, bichara. May God bless you. May God bless you, love. I really hope he blesses you. See, म त अब कहिले नबोल्ने रे त्यस्तो नभन न माया क्रिजा डोन्ट से लाइक द्याट म चाहिँ यहाँ झन् कुरा गर्न आइरहेको छु म कहिले पनि बोल्दिनँ अरे Which is that superpower that you miss you could have? A superpower? Oh, I guess superpower भइदिएको भए के हुन्थ्यो होला Maybe I would be invisible. Yeah, that is the superpower I want. I want to be invisible and I want to go everywhere. I don't like when people see me while I'm like walking or I'm outside and people are seeing. I don't like that. So I would like to be invisible. म चाहिँ invisible हुन्थ्यो होला superpower भएको कि त म invisible हुन्थेँ कि म अर्को मान्छेलाई गायब गराउँथेँ लाइक हुन्छ नि I need 2 superpowers actually. I need one to be invisible and अर्को to erase people from this world. Yeah, 2 ones. दुईटा चाहिँ चाहिन्छ. My god, म दिनको 50 जनालाई erase गर्थेँ होला. Congratulations for 900k family. Thank you. Long hair मा राम्रो देखिन्छ. Thank you. So a lot of people like keep on asking me what is your real hair color and real hair भनेर. This is my hair. This is my real hair. It's long. It's pretty long. त्यही भएर म short hair wig हाल्छु. So this is my real hair, okay? सुन्नु न मलाई तपाईको स्वर मन पर्यो रे नि त. G10 Drash. Thank you. Lots of love. Did you say? Can you say my name, Bidisha? Hi, Bidisha. How are you doing? Hi, Annie. Annie Maya. How are you doing, love? Did you bala bala एउटा पिकअप लाइन भन्छु त त्यही हजुरले देख्नु थियो. Archana, hi love. How are you, Archana? Maya, can I get a pose?
Your eyes and the way you smile. It's me, Jasmine. Hi, love. How are you? You don't want to meet your fan superpower. Fan love. अरे त्यो त त्यसको लागि त सुपर पावर चाहिँदैन नि. I can meet like people यतिकै पनि. So like सुपर पावरै त चाहिँदैन नि त त्यसको लागि. So त्यही भएर. Of course, I would like to meet everyone. But for that, I don't need a superpower. I can meet them यतिकै पनि. Real life मा पनि. So मैले हजुरको ड्रइङ बनाएको तर राम्रो नभएर मनबाट बनाएको. मलाई मेन्सन गर न माया. I'll watch it house. Please do mention me. Jauna. Fascinating. Oh, thank you. डरते हो क्यों जरा पास तो आओ ना तुम मेरी. हाई दिव्या. दिव्यालाई मैले कतिचोटि हाई भनिसकेँ. ए ओके ओके ओके. कस्टम आई लाइक इट सो मच. इज इट? You like it? Thank you. One pose ma ani drawing बनाउँछु रे. No, if you want to make drawing then like pick up from my photos na. अहिले यहाँ त राम्रो आउँदैन होला फोटो. फर्स्टमा त मलाई नि इरेज गर्ने होला नि के लाइफ. न अरे माया, इफ मैले भेटेँ भने त आई वुड लाइक एकदम गिफ्ट यु समथिङ. यु गाइज आर सो स्पेसल टु मी. यु आर सो प्रेसियस टु मी. डोन्ट एभर से हुन्छ नि. म खासै कसैलाई पनि इरेज गर्दिनँ. जस्ट भयो भने चाहिँ अलिक रमाइलो हुन्छ नि त. कि कहिले कहिले सुड आई इरेज यु भने जस्तो त्यो एउटा फिलिङ पाउनुको लागि मात्रै मागेको. I would just ask a superpower to be invisible. That's it. Hi Maya, भनिसु न. अरे कसले भनेको मलाई? सन्तोषी सापकोटा. हाई. हाई माया. दिदी फ्री फायर खेल्नुहुन्छ? खेल्दिनँ. Have you seen your TikTok reactions on YouTube? I've watched Twitter reactions. अलि पहिले हेरेको थिएँ. आजकलको नयाँ नयाँ हेरेको छैन. बिकज लाइक देयर आर lots and lots of reactions रहेछ. सो मैले नयाँ नयाँ चाहिँ हेरेको छैन. मैले पुरानो चाहिँ हेरेको छु. केही मेरो लागि नि भनिदिनुहोस् न भिडियो बनाएर. अरे पाण्डे अजय. हाई. lots of love. Hi, I'm angel in heaven. हजुर? खै त मेरो अमेरिका हैन र अमेरिका हैन र तिमीले मलाई चिनेको छैन. यस्तै होइन? चिनेको छैन. कालो आँखा कालो कपाल चचपुजले बुझ्न पठा मलाई नेपाल. छैन. हजुरले फेसबुक डिएक्टिभेट गरेर मेरो फ्रेस फ्लावर्स टेल भइसक्यो होला अरे. नि माया, आइम सो सरी. You guys should not do like that, no? त्यसरी गएर सबै पुरानो फोटोमा. Like I really hate to remember things and stuff in like past. म कहिले पनि पल्टाएर हेर्दिनँ चिजहरू. सिम्पल चाहिँ केटाहरूसँग बोल्नु हुँदैन जस्तो छ. त्यस्तो होइन. सबैजना बहिनीहरूको कमेन्ट देख्छु माथि अनि मैले के गर्नु त. दिमाग चाहिँ मेरो ल्यापटप देख्छु न. एउटा गीत बजाउँछु. Sikon Baria, thank you so much. Lots of love. I always notice you actually. सीने से तुम मेरे आके लग जाओ ना. हजुरले जादु गरेको हो. मलाई निन्दा लाग्दैन अरे. जादु त गरेकै छैन. Because Bunny is everywhere. Yeah, they are everywhere. तुम मेरी धड़कनों की सुनो. OMG, you are live? Yes, I am live. Hi. How are you doing? My love? Sanvi, happy birthday, love. May God bless you. Lots of love. मैले भनेको कङ्ग्रेचुलेसन्स त कहिले. थ्याङ्क यू एनी. थ्याङ्क यू माया. मैले तिम्रो कमेन्ट नदेखेरै हो माया. नत्र I would never ignore you. You know that. And I always remember. Of course, I'm gonna play this song.